Veteranu Austrália no Nova Zelándia husu entidade hotu funu hanesan uluk labele repete tan. Embaixada Nova Zelándia no Embaixada Austrália iha Timor-Leste komemora Anzac Day, hodi hanoin hikas erói sira ne'ebé mate iha Segundu Gerra Mundiál. Reprezentante veteranu husi Austrália hateten, selebrasaun loron Anzac ne'e importante tebes ba nasaun Austrália no Nova Zelándia, atu hanoin hikas ema sira ne'ebé mate no terus durante Segundu Gerra Mundiál. Reprezentante veteranu Austrália no eis Forsa Armada, Michael Stone, husu ba entidade sira hotu iha mundu atu labele repete tan funu hanesan uluk, maibé tenke haburas dame ba futuru jerasaun sira-nian. Fiar i espera katak gerra hanesan, funu hanesan uluk labele repete fali. I tenke marka hanesan, tenke halo tempu hodi ita bele hateke ba kotuk, i mós mai hamutuk hodi halo buat hotu ita-nia kapasidade haburas dame ba futuru, ba ita-nia oan be oan sira. Ami-nia esperansa dame. Ami-nia esperansa bele hadomi malu, bele hako'ak malu, bele besik malu, bele hanesan nu'udar umanu ho umanu, nu'udar komunidade hanesan ohin loron, ita-nia komunidade internasionál iha ne'e. Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro, oan soru, liuhusi komemorasaun Anzac Day ne'e, bele hametin liután kooperasaun Timor-Leste ho Nova Zelándia no Austrália, tanba veteranu husi Austrália no Nova Zelándia iha kooperasaun di'ak tebes ho Timor-Leste. Hanesan estadu, hanesan nasaun, nasaun ne'e ita nasaun viziñu. Maibé sira selebra sira-nia loron veteranus ne'e atu hanoin ba tinan 110 liu ona, ne'ebé maka sira-nia maluk soldadu sira barak hetan akontesimentu ida ke boot tebetebes iha sira-nia nasaun, iha tempu ne'ebá, ita bele dehan ne'e, ema ida ke mate ne'e rihun ba rihun. Iha duni oras ida hanesan, ohin serimónia hahú, mosu duni iha loron 25 de abril, ou tinan barak liu ba kotuk. Selebrasaun Anzac Day ne'e Austrália no Nova Zelándia selebra ona ba tinan 110. Hafoin selebra Anzac Day iha Dili, delegasaun sira sei hala'o atividade balun tan iha munisípiu Manufahi no Ainaro. Selebrasaun loron Anzac ne'e hetan mós partisipasaun husi membru governu Timor-Leste no veteranu sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.